Kieran Lewis dros y bêl. Wal amddiffynol o 3. Mae'n gwyro ac I gefn y rwyd a mae Caerfyrddin ar y blaen. Y dechreuad gorau i'r ymwelwyr. Y bêl yn gwyro'n angharedig I Rhydaman. Yr ergyd gan Kieran Lewis yn curo James Kirkwood yn y gôl. Lewis dros y bêl. Dros y wal. O, mae'n taro'r bar. O, gic rydd hyfryd gan Kieran Lewis. Fe sgoriodd wedi 9 munud. Oedd mor agos I ddwblu mantais yr ymwelwyr. Lewis eto ar gic rydd. Mae Vincent yn disgwyl ar y postyn pella. Mewn tuag at Liam Thomas. Y bêl yn rhydd. Griffiths. Ac yna Liam Thomas. A Thomas sydd yn dyblu mantais Caerfyrddin. 6 munud cyn yr hanner. Rhydaman yn methu clirio a'r capten am y dydd, Liam Thomas, sy'n rhwydo heibio I Kirkwood. Fisher, uchel i'r awyr, o dan y bar y cyffyrddiad lleia. Ac mae'n gico Smotyn. Mae'n drosedd gan Kyle Bassett a'r Gavin Jones, a mae'n gico'r Smotyn i'r tîm cartre. Jones yn curo I ddyn, Bassett yn I dynnu fe'r llawr. Fisher yn erbyn ei 3. A mae Fisher yn sgorio. Matthew Fisher I ail gôl yng Nghwpan Cymru y tymor yma yn haneri'r bwlch. Davies at Saul. Saul yn creu lle i'w hunan ac yn rhedeg yn uniongyrchol at galon am ddiffyn Caerfyrddin. A Vincent sydd yn ei dwyni, ond unwaith eto Rhydaman yn ennill y bêl yn ôl. Fisher yn ei gosod I at Jones. Cyfle I Jones! O, dyna chi gôl gan Gavin Jones! A mae Rhydaman yn gyfartal. A cyffyrddiad eiraidd gan Fisher I lwybr Gavin Jones I drydydd gôl yng Nghwpan Cymru. A mae sioc ar y gweill. Jones seren y gêm hyd yn hyn, a mae'r garlam unwaith eto Gavin Jones. Heibio, mae'n cael ei dynnu'r llawr. A chic rydd yn cael ei dyfarnu ymyl y cwrt Cosby. A mi oedd Gavin Jones mewn ar gôl yn fanna. Bêl yn cael ei chadw mewn at y postyn pella. Danny Thomas yn disgwyl amdani. Liam Thomas! A Thomas yn rhwydo I rai Caerfyrddin nôl ar y blaen. Y croesiad o'r dde. Thomas yn rheoli ac yn sgorio ail gôl o'r gêm. Rhydaman 2, Caerfyrddin 3. Mark Islewood, anaml iawn I ni gweld gweud llongyfechiadau ar ennill gêm, ond buwch chi bron a thaflu'r gêm na bant. Yeah, of course, roedd y gêm yn anodd iawn. Tipyn o luck i'r gol cynta. O y cic rydd. 2 gol I ddim, hanner amser. Bydd e'n hapus iawn ar ôl ildio cic y Smotyn. Dwi ddim yn siŵr cic y Smotyn dweud y gwir. Ond chwarae teg I Ammanford wedi gwneud y gêm yn anodd iawn, wedi gweithio'n galed iawn. A chwarae teg I chwaraewyr Caerfyrddin ar y rediad ofnadwy. Ond ildio 2 gol ac a lot o pobl posib yn disgwyl Caerfyrddin I colli'r gêm ar ôl hynny, ond chwarae teg i'r grŵp wedi ffaindio y ffordd I ennill y gêm. And mae'n pwysig iawn round y tîm yn mewn y round nesaf. Yeah, we're happy with the way we performed. Obviously, I'm disappointed we lost, to be honest. And the boys are in there. The spirits are high, because obviously the gap in the divisions, and we put on a really good performance. And I thought for large periods of the game we were in control, and we had a penalty shout towards the end, maybe a 2-2, and I thought if we'd have got that and put another penalty in, maybe we could have really tested them and taken them all away. But overall, I'm pleased, and you know, I can't take anything away from them. They did well. They needed a win. They grinded it out. They took their chances when it came. So, well done to them. Os y tîm yn ennill 5-dim heddiw mewn y round nesaf. Os y tîm yn ennill 3 gol I 2, y tîm yn mewn y round nesaf. Dyn y gwaith heddiw, 8 cyn y gêm, cael y round nesaf.